wabarakatuh. Selamat siang menjelang sore teman-teman. Hari ini kita ada sebuah paket knalpot RX King dari Kerinci Riau ya teman-teman. Ini dia ya knalpotnya. Ini proses pengirimannya dari JNE ya teman-teman. Nah teman-teman, ini nanti kita buat suara garing ngorok ya. Kita buka dulu isi paketnya seperti apa, atau udah bekas bobokan macam gimana ya teman-teman. Langsung saja kita buka ya. Ini dia knalpotnya RX King. Oke. Nah ini dia teman-teman knalpotnya RX King. Langsung saja kita buka dulu ya, kita gerenda. Oke. Semoga nanti dapat mengikutinya ya teman-teman. Jangan lupa subscribe ya, Daulay Lasbian channel. Ini dia ya teman-teman knalpotnya. Yang Copot baca lagi dulu. copot. Waduh. Tidak set si boy. Kung udah tayo lang ako. Ya. Kung kami yung sunog, okay. Kung kapatid ko rin. Dia balik. Kanina na ba? Kanina lang mo ha. Dia bawa orang sudah nih. Oh. Oh, orang ni. Asli. Sudah. Saya. Nawat mo. Ini sih, bakit? Han. Masuk Sumatera. Aja. Hah? Aja. Mantap. Aja.
Coba, ini masuk motor dia. Pas kembang. Aku masih ya, Bang. Ini 9 nih. Kan dari utara kota. Hah? Dari Jom dah. Oh, oh. Sa tape ko dito. Tapos. Napataw. Yo. Napataw, putar. Alamat berudara semanap. Nanti apa, Wi? Oh, dia jauh. Ada orang masih jauh. Sudah senang dah bos. Hah? Jadi tayo mo. Nasa nalawin lang na. Saan ka? Jadi kita lawan lagi kan ya, apa? Lihat kok. Dati pa rin. Dekat-dekat. Ya. Ito lang mo sa. Aman man. Man.
$2. Mana Pak? Oke teman-teman, sampai di sini ya pembawakan kita pada sore hari ini. Knalpot RE King dari Kerinci ya. Besok kita bungkus ya teman-teman, meluncur ya. Ini kita bungkus dulu ya teman-teman. Oke, semoga bermanfaat. Terima kasih. Jangan lupa subscribe ya, Daulela Spian channel teng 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 ganteng ganteng ganteng. Oke. Nah, semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kus. Ada na kwantong noy. Ini ganti na. Oke teman-teman, ini dia ya knalpot RE King dari paket kiriman dari Kerinci Riau ya teman-teman. Sudah selesai proses packingnya, langsung kita kirim nanti ya teman-teman. Jangan lupa subscribe ya, Daulela Spian channel. Ini dia teman-teman knalpotnya, knalpot RE King sudah selesai kita bawa garing ngorok ya teman-teman. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.